Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, mumenyereye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Uyu munsi tuganira iki? Tuganira ku mico n'imigenzo y'ahambere yari icimikiye ku mukobwa yatwaye inda. Mbega umukobwa iyo yatwaye inda atarubaka urwiwe yarabwa gute mu kibano? Murumva, muramaze kumva ico bita igisumanyenzi, ngo uwo mukobwa yatabwa mu gisumanyenzi. Mbega ico gisumanyenzi cari giki? Uribaza ivyoba vyaramushikira mu gihe yatawe mu gisumanyenzi. Ivyo vyose rero nivyo tugira turabe muri iki kiganiro, ntuje kure. Ego, muri iki kiganiro rero mu kugitunganya nabarondereye umutumire. Umutumire w'uyu munsi ni Ntahonkuriye Varisito, umutama akuze wo mu Rutana. Ni inararibonye, yaravyiboneye, yarabona ingene umukobwa yatwaye inda atarubaka urwiwe, n'inda bavuga ngo ni ishushu, ingene yabonwa mu kibano. None rero hariho ikiganiro yaduhaye, aratubwira igisumanyenzi ico arico, akaratubwira ingene umukobwa aho hambere amaze gutwara inda ingene yafatwa, hanyuma aca agirako akatugereraniriza ico gihe ca kera urugero rw'abigeme batwara inda bangana gute, agaca araba agereranije n'ubu ni hehe abatwara izo nda zitipfujwe z'indaro zaba zari nyinshi, kuko baravuga ngo imico yaratitutse, ngo niho hari ibikorwa ubu kera bitakorwa. None rero reka mbanze ndabahe akaryo mwumvirize ikiganiro yaduhaye, hanyuma ndaheza ngaruke dusobanure ibikuru bikuru twumvise muri ico kiganiro. Mwese rero ndabaha ikaze. Nama rero tubwire igihano baha umwigeme yatwaye inda aho hambere. Umwigeme batwaye inda aho hambere bimba ikinogo. Ego. Bakamuhagarikamwo bagafurira. Bamuhagarikamwo bagafurira. Umutwe no gusohora hejuru. Umutwe ugasigara hejuru ahandi bagafurira. Ahandi bagafurira. Akomeye. Akomeye, ico nico cari igihano. Ico nico gihano bamuha. Urumva rero ibihano vya kera vyari bikomeye cane. Gose gose. Ego. None ico bita igisumanyenzi naco cari giki? Ikinogo. Ikinogo. Nico kinogo rero bimba. Ego, bakamuhagarika, bakamwicarikamwo. Bamuhagarikamwo. Ico gisumanyenzi. Kuko turumva bavuga ngo umukobwa atwaye inda ngo bamushira, ngo bamujana mu gisumanyenzi. Igisumanyenzi rero nico kinogo bimba bakamuhagarikamwo. Kikaba arico gihano rero aronse. Ego. Atazokivamwo. Igihano bamuha agiyemwo atazokivamwo. Urakoze. Uravye rero ico gihano catangwa ico gihe, abatwara inda ubangana gute ico gihe? Abatwara inda hari nk'umwe nyene vyase. Vyaba ari nk'uwo nyene vyase agaca aronka igihano. Yego. Abandi baba bakomeye Abandi nta nda batwara. Baratinya. Kubera ivyo bihano vyaronkwa kera. Ego, none ugereranije n'ubu ubona abakobwa naho ubona bigenza gute aho mwumva bagendera? Ubu bigenza nk'umuyaga. Ego. Atanze bagifise. Urabona n'umusore uze kumusorera, uze kurya ikiyeri, n'umureheje amukoye umutware kukama ngo uze kumusorera urya ikiyeri, atamwinyegeza. Eka. Ariko kera umwana w'umwigeme umusavye, bamusabiye bakamukwa, ntimwasubira kubonana. Kera ntimwasubira kubonana. Ntimwasubira kubonana. Ego. Niyo waja gutyo mugiye guhura aca kwinyegeza. Ego. Akazosokoroka ari kurengana. Ntimwasubira kubonana ariko bamuherekeje bamuzanye iwawe bamunyegeza. Bamwinjije mu nzu niho mwasubira kubonana. Yego, nayo kera urumva ntimwasubira kugiranira imigenderanire, baramugosoye no muhuriye no mu nzira yaca yinyegeza, agasubira kunyegura ukurenganya. Ivyo rero vyatuma rero abatwara inda baba bake cane. Ubu rero uza wumva umusavye muhura ngo ahubwo ngo ingoza kunsororera ikiyeri, hakavamwo benshi batwara inda ubu. Urakoze. Ego, ikiganiro rero murashoboye kucumva, murumvise ico ari cyo igisumanyenzi. None rero umukobwa atwaye inda atarubaka ugwiwe bavyita ishushu, ngo yatwaye ishushu, kandi ngo n'igitwarire, ngo yatwaye inda y'igitwarire, ahandi ngo n'inda y'ishushu, ahandi ngo n'inda y'indaro. Urumva yuko hari amajambo bita iyo nda itwawe n'uwo mukobwa atari bwubake ugwiwe. None rero uwo mukobwa amaze kuba atwara iyo nda yabonwa gute mu muryango? Nuko rero uwo mukobwa yamera nk'uwuhemukiye uwo muryango, mbere agahemukira n'igihugu, kuko mu mico n'imigenzo y'ikirundi bagomba yuko umwana avukira mu muryango akagira se amwemera, kuko ariho yaheza agatorana, kuko umwana yatorana kwa se. Mu gihe rero atwaye inda y'indaro, uca usanga inda y'indaro se w'umwana atayemera, uwo mwana akazoba uwo kwande, yatorana hehe? Ivyo rero abarundi baravyanka, ugasanga nk'uwo mukobwa kubera ari iwabo, avyariye iwabo, uwo mwana ahakuriye vyaca bisaba ko asaba itongo aho kwa sekuru, hanyuma rero hakaduka injyane hagati y'uwo mwana na ba inarume. Ba inarume bakagwanya gose uwo mwana, bavuga ngo ari we mwishwa wabo, bavuga ngo nta mwishwa wo ku rugo, kuko babona yuko arico yohava ahatorana. Ugasanga rero n'uwo mukobwa baramwomoye. Ivyo nivyo hanyuma rero, kuko ubwa mbere umukobwa arinze atwara inda, haraba abakurambere baza kumupima, bakaraba yuko iyo nda bavuga bamukeka ko yoba ariyo. Twovuga gupima, ariko hambere kwari ugusuzuma. Tuvuze gusuzuma, abo bakurambere rero baraza, aba batamakazi bakuze bamaze kwikeka yuko umukobwa afise inda, baraza abakurambere bakamusuzuma. Bamaze kubona yuko inda ayifise koko, kuko hariho ibimenyetso bafatirako kugira ngo babone yuko inda uwo mwigeme ayifise, barondera hirya no hino abo bazi ko ari abahinga, maze bose bagakorana, ntibarondere umwe canke babiri, maze bakaza ari benshi, bose bagasuzuma, umwe yohava yihenda canke babiri, canke ari nako bapfa, agahava avuga ati arayifise atarayifise. Nico gituma barondera benshi bose bakaza kugira ngo bo mu mice itandukanye, kugira ngo basuzume uwo mwigeme. Nuko rero bamaze gusanga ibyo bamuvuga ko atari byo, ibyo bikeka bavuga yuko yoba yari afise inda, bagasanga ntayafise, baca bamuraba ingwa yera, bagatera impundu bati areze. Mu gihe rero basanze afise inda, urumva aho umuryango wiwe waranyagwa, igihe umuryango we waranyagwa, urugo. Ukanyagwa amatongo yabo, ukanyagwa n'ibitungwa, maze bakomoka, bakangara. Bitwa uwo muryango utareze. Uko niko vyari vyifashe mu mico n'imigenzo y'ikirundi aho hambere. Naho banyagwa rero bakabaka ivyo bari batunze mu muryango, uwo mukobwa wewe ntiyakira. Niho wumva rero uwo mukobwa yatwaye ishushu, bamujana mu gisumanyenzi kumutayo. Urya mutama yatubwiye, nta nkuru yatubwiye yuko yavyiboneye, bimba ikinogo, hanyuma rero wa mukobwa bakamuhagarikayo, bamaze kumuhagarikayo rero, hanyuma akanura, hanyuma bagafurira. Ivyo vyari ibihano bihambaye vyaronka uwatwaye ishushu. Kwari ukugira ngo mu micungararo ntihagire n'uwuzosubira. Naho urumva rero ko vyaba ntihagire n'uwusubira, ariko ngo hakaba uwo vyagoye ari uwo nyene vyashikira. N'ahandi hoho urumva ivyo ntivyashikira kuko ibihano vyari biremereye cane. Ego, hanyuma rero igisumanyenzi mwacumvise. Umukobwa rero bamaze gutera impundu batareze, yateze rero nivyo vyaca bimushikako. Twamubajije tuti none abatwaye inda bangana ico gihe? Avuga ati rwari ku rugero ruto cane, atari uwo vyagoye nk'uwo nyene bata mu gisumanyenzi nta wundi. Ati ubu hoho vyarabaye akamaramaza, urasanga abakobwa nka hose batwaye inda z'ishushu, niho dusanga rero hari abana benshi bihakanywe, batagira base, ugasanga aho bandikwa babaje base ntibashobora kumenyekana. None abo bana bazoba bande? Niho rero twumva yuko bavuga yuko imico n'imigenzo y'aho hambere yatitutse. None namwe mubibona gute? Ego, iyo mico yo hambere muyibona gute? Yatuma haba urugero ruto rw'abasama inda. Mbega abo basama inda z'ubu z'indaro babaye benshi, mubona naho vyokingwa gute kugira ngo abana bavuke bafise abavyeyi babarera, bakaronka n'aho bazotorana? Nuko ibiganiro ni vyinshi. Ego, mu nyuma ingene batabwa mu gisumanyenzi, nyuma yo gutabwa mu gisumanyenzi vyaragiye biraza buke buke gushika n'aho abakobwa batabatabwa mu bisumanyenzi, mugabo hakaba ibindi bihano. Vyari ibihe? Reka tuzobiganireko mu biganiro vyo hanyuma. Uyu munsi ikiganiro c'uyu munsi kigarukire ngaha. Feliciano Bankunguka ndabashimiye, tuzosubira mu kindi gihe, mugire amahoro.